Hambai joto ani viewers tei rangchakni subscriber rokno. Puilano ang ani technical official YouTube channel o norokno puilano kha bai khuk bai lamsogo. Ani khapangni friends song tei joto ani viewers rok tei joto o channel no subscribe khlai tongnai rok, norokno paiphlaiya hambai yapharo tei norokno belai belaino kha kuphurni khakchangma, hamjakma tei chibai jotono no yapharjao. Hingkhe phaidi ani khapangni viewers tei subscriber rok, tini norokni bagwi ang haino hai kwtal video tubui phaiphiyokha. Tinini o kwtal video ni topic wngkha omo jara YouTuber khlai tongnai rok tei o bortomano YouTuber khlainani hinwi jara uansugwi tongnai rok tei jara khlainani hinwi chengwi tongnai rokni bagwi se o video most important. Hinkhe ani khapangni friends song, norok tomungno YouTuber wngnani hinwi yapri sewi tongkha hinkhe, hai khe ba wngnani hinwi norok thangwi tongkha hinkhe, norok o video no full watch khe naidi, video no skip ta khaidi, video no norok skip khaikha hinkhe puilani bai paithakni bai video ni jeta tinini norokni bagwi je most important video swnamwi twi phaimani, aboni kok bokhri hai khe ba guideline no norok clear khe norok bujiwi maya wng thanai tei sawi manya wngwi thanai. Hinkhe aboni bagwino ang norokno puilano koijao, norok video no skip ta khaidi, video no naikha hinkhe full watch khlai naidi. Hinkhe phaidi tinini video ni topic ni bwkhago thanglaino. Norok puilano ani video ni title tei thumbnail o nugwino norok sai mankha na. Bahai khe YouTube channel khuloknai. Hinkhe obo ang tamni bagwi tini o video chikonsa swnamwi twi phaikha hinkhe ang hoito uansukmani omo hai video ani o channel o daya hinwi. Hinkhe haiphano ani viewers khoroksa ani friend bo ano comment khairokha, bo tamo hinwi ano comment khairokha, phaidi ang norokno kisisa pori khna rwano bini o comment no. Bo ano comment khairokha, bahai khe YouTube khulok sadi sao. Mane YouTube khulok sadi, mane YouTube channel mani kok bini abo. Bo sudu oro YouTube simi se sasio. Bahai khe ang buji nahakha haiphano bini kokno. Bahai khe YouTube channel khulok sadi hinwi bo ano comment khairokha. Hinkhe bo hai hai teisa sapirkha, please o video no tubudi sao. Kok kwrwi ani friends tei ani viewers nono paiphlaiya hambai yapharo, nwng ano comment khaikhormani bagwi. Nwng hoito nwng bujinani muchung khna, sawi manani muchung khna, hai diba? Sawi manani, bujinani muchungmani hinkhe abo chana muchungma swkno wngmani kwlaio. Hai diba? Ne phaidi. Tini ang norokno video ni bisingtwi ekdom srai srai khe yapang busuk norokno phunugwi rinai tei clear khaibo norokno sawi rinai o video ni bisingtwi. Bahai khe YouTube channel khuloknai. Phaidi, chwng obono tabuk twrwk twrwk khe khwna. khwnalainai tei nailainai. Okay. Hwnkhe ani khapangni friends song norokni thani smart mobile hai khe bai Android mobile tongkha hwnkhe norok first ek number norok Gmail account khulogwi nahargradi. Ha, Gmail account khulokya hinkhe nwng YouTube channel nwng khulogwi manglak. Hwnkhe abo first norok muitu narwkdi, norok Gmail account puila swkang norok swnamwi nahargradi. Ba nini bumungwi phano swnamdi kok kwrwi, ba oino bumung riwi phano nwng Gmail account tobo first ek number o nwng Gmail account khulogwi nahargradi. Jokhon tei nwng Gmail account khulok baimani, tarpore hinkhe norok tam khlai nangnai aphuru hwnkhe abo dui number do. Gmail account puila swkang ek number norok khulogwi nahargradi, abo ek number thangkha. Dui number hinkhe nini channel ni about section o habwi di. Orthat nini channel ni about section o thangwi nwng manwi nai nini Gmail account se nwng khulokmani a bumungno nwng channel about section o thangwi nwng manwi nai. Hwnkhe mankha hwnkhe nwng tamo khlainai tabuk romdi example. Nini o channel ni, sorry, nini Gmail je account je nwng bumung riwi khulokmani, aro nini bumung hwnkhe nini bumungno tongnai, hai diba? Hwnkhe tabuk nini bumungno change khaiwi nwng nini YouTube ni channel ni bumung tamo rina muchung? Nwng vlog channel da khuloknai ba jekunu ta nwng abo nini bepar, nwng jekunu bumung phano pharmano nini YouTube channel ni bumung. Hwnkhe nwng aphuru bumung ridi, ha, channel about section o thangwi nini channel ni bumung swigradi. Tabuk romdi nwng channel bumung tamo rina muchungkha, ha? Abo to ang saimanglak, abo norok saimansinai, norok channel ni bumung swidi. Swibaikha hwnkhe o channel ni about section o description hwnwi tongo do. Iko ani oro phunukjak nai, norok nai naidi. Screen o rijak tongo. Description hwnwi tongo. A jaga o nwng swidi, koyekta kok swidi. Aswk kwbangma swina nangya. Hello guys, ba welcome to my nini mwtwi channel hwnwi swidi, ha. Ani o channel ni bisingtwi jeta nwng tamo uddesho twi nwng channel khulokha, a uddesho no twi nwng kisisa bui bujina jat khai nwng swi ridi, bas norok ani o channel no subscribe khaidi ba support khlaidi, ang norok bai sal brum brum no tongnai, tei ani o channel ni bisingtwi norok kwbangma no dalepor video phano wngkha, rwchapmung phano wngkha, jekunu phano norok sal brum brum no nai manai hinwi kisisa norok description no swi ridi, aswk kwbang bangna nangya abo. He, dui number thangkha. Tin number hwnkhe nwng nini channel je khulokmani, tabuk nwng khuloknani hwnwi je nai tongmani, nwng abo bo uddesho no twiwi nwng channel khuloknai. Abo main theme hwnkhe omo se ani khapangni friends song. Tamgwi nwng obo hai ekta nwng channel ni themes nwng thepna nangnai ba rwna nangnai hinkhe norok no ang swrai swrai khe samano, jephuru chwng monetize khaio, nini channel ni themes je kwrwi ba nini channel ni jeta themes obono borok bujiya ba sawi manya hinkhe, jephuru nwng monetize apply khaio, o jorao nwng monetize manya wngna phano chance tongo. Aboni bagwi nwng just YouTube partner program rok borok jehetu saimana twi nini channel ni category ni themes nwng kaisa ri ridi, ani o channel ni bisingtwi omtwi omtwi naimanai, he, omtwi omtwi ang o video danai, omtwi omtwi video danai, ebo abo ekta themes norok swidi. Kisisa khai borok bujina jat khe swidi. Hwnkhe omo hai khe swikha hinkhe jephuru nini video o nwng tabuk romdi example, char pot phano nwng nini video, sorry, nini channel twi nwng phunuknai. Hwnkhe char pot ni aboni bumung nwng detail khe swi ridi. Obono hwno themes, nini channel ni themes. Jephuru nwng monetize khaio, aphuru khano YouTube Partner Program jara nainai rok, ha, nini channel no jephuru check khaina, aphuru nini channel ni about section o borok thangwi check khaina, aphuru nini themes no norok, nini themes no bujiya hwnkhe, aphuru tamnai nwng monetization manya wngna phano chance tongo, orthat nini monetization reject khai phano borok riwi rwnai. Aboni bagwi jephuru channel khulokha hwnkhe, ani khapangni friend song ba khulok yakho ba jara YouTube channel khuloknai hin tongnai rok, norok channel khulok phano haino atre patre khulokma bai norok monetize oro khlai manglak. Norok channel about section o norokni channel ni themes ma rinai, detail ma swinai, ani channel ni bisingtwi omo hai omo hai video ang rinai, omo hai omo hai video rinai, ha, omo hai omo hai video rinai, oboni themes kaisa norok swidi, aboni tola norok detail ridi, tam video danai norok, obai theme. Kintu o theme ni baire nwng ta thandi. Omtwi. Tabuk YouTube ni onekta tabuk guideline kwtal policy phai tongo. Ahaino jemtwi emtwi YouTube khulogwi 1K subscribe, 2K subscribe kai thangma bai monetize maya tabuk ani khapangni friend song. Tabuk haino monetize riya nono. Nini ekta themes borok bujina nangano. Obo norok tin number muitu narwkdi. Tei kaisa hwnkhe abo last kok, nwng duita channel ni bisi khulogwi manglak ani khapangni friend song. Nwng duita channel ni bisi khulokha hinkhe nwng romdi, nwng monetize khaiphuru nini feature rok enable nwng khlaijakya hinkhe, verification khlaiya hinkhe, two step verification khlaijakya hinkhe, nwng nini channel no nwng monetize khlai manglak. Hwnkhe aboni bagwi je borok YouTube channel kwtal khuloknani hinwi tongnai rok, borok kaham khai sidi, duitani bisi nwng channel khulogwi manglak nini o sim bai. Bujibai khna bwla? Clear? Khulok mano kok kwrwi. Ha, kwbangma no khulok mano. Khulok man phano samung chaglak ani khapangni friend song. Nwng jephuru monetize khaio, ha, nwng monetize manglak. Nwng monetize, nwng, nono 1K, 2K, ekdom lakh lakh nwng subscribe nini channel o kai thang phano nwng monetize khainani bagwi nono jora si riglak borok. Aboni bagwi duita channel ni bisi norok channel ta khulokdi. Ekta channel first khulokha, obono no norok kaham khe narwkdi. Ei, mo subscribe phailiya, views bo bangliya, mo channel o nainai kwrwi kha, ha, delete khaiya ang, tei kaisa kwtal channel khulokano, omtwi ani khapangni friend song. Kaisa channel khulokha, thik ase, abo wngliya, dui bar jotoi khulok mano, tin bar jotoi hwnkhe nini o channel tei nwng olo monetize khai manglak. Nwng feature on enable khai manglak, two step verification nwng on khai manglak, nwng thumbnail rogo nwng kunu photo rok ri manglak. Obo hai wngwi thango ani khapangni friend song. Norok bujibai khna ani khapangni friend song YouTube channel bahai khe khuloknai, ha? Tei YouTube channel ni about rogo bai, about section o bahai khe swinai, tei nini channel ni themes bahai khe rinai, he, oborok norok bebak no bujibai khna. Hwnkhe ani khapangni friend song norok tumungno bortomano norok YouTube channel rok khuloknani hinwi thangwi tongkha hwnkhe, bui hai khoksa khoknwi income rok khainani muchungwi tongkha hwnkhe, norok omo hai kheno channel khulokdi, ang je sama hai khe norok khulokdi, nokni channel ni themes bumung ridi, ha. Channel about section norok kaham khe swidi, haino labra tabra ta swidi, omo bai monetize manglak. Tabuk belai no kora wngwi phaio. Tabuk jemtwi emtwi no tabuk monetize riya, ani khapangni friend song. Nini channel about section rogo nini kok je guideline, abo kaham wngna nangano. Ha, nini channel ni themes wngna nangano. Bujikha? Omo hai khe norok channel sob somoi no khulokdi. Rwngya hwnkhe norok chini channel o, chini channel ni about section o thangwi habwi naidi. Bahai khe swi, description box o bahai khe swi, channel ni theme bahai khe swi, ha, omorok nono bebak no clear khe nai mano, ani khapangni friend song. Hwnkhe amswk no wngsidung tini ni video, phainai kwtal video norok bai haino hai malai phinai. Jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbai jadi. Tiprasa ayuk lokthung.